devant sa bouche lorsqu'il est en rut. Veut jouer les brutes, essayer des trucs que sa femme refuse. Quand sa vie le frustre, après il s'excuse. Il a construit cette pièce au sous-sol il y a presque 20 ans. La nuit, il y descend tout seul, nourrit son enfant. Son bijou qu'il cache, son jouet qu'il tâche. La chair de sa chair qu'il achève et chevauche sans relâche. Le silence tue. Qui vit dans une maison de retraite, perdue dans sa campagne. Sa famille vit à 500 km, resté fidèle à ses terres, doté d'un fort tempérament qui lui a valu un avertissement à son arrivée dans l'établissement. Et dernièrement, son état de santé s'est aggravé. Les auxiliaires le disent violent, seules ses pilules peuvent le calmer. Maltraité, insulté, drogué, isolé, son destin est scellé. C'est muré dans le silence qu'il s'en est allé. Le silence tue. Jamais su ce qu'elle avait vécu. Pourquoi elle ne veut plus devant lui se mettre à nu. Pourquoi ce regard vide le soir dans le lit. Pourquoi toutes ces pensées morbides qui ne lui laissent aucun répit. Elle a perdu sa joie de vivre. Elle ne vit plus que dans les livres. Elle se terre dans un abri fait de brises indestructibles. Il a beau frapper à sa porte, elle lui a interdit d'entrer. Non, elle n'est pas assez forte, elle ne peut rien lui raconter. Plus les années passent, plus elle s'enfonce. Sans même s'en rendre compte, elle a quitté la surface pour devenir une ombre. Hantée par ses démons, elle s'accommode de ce monde, fait de la figuration. Lui a cru qu'elle allait mieux malgré cette lueur dans ses yeux. Comme si au milieu de son cœur, quelqu'un avait planté un pieu. Il la trouvera au pied du lit, sans vie. Ses secrets l'ont emporté, elle est partie sans bruit. Le silence tue. Le silence tue, qu'en penses-tu? Le silence tue. Le silence tue, qu'en penses-tu? C'est un gamin de 14 piges, un peu rêveur et fan de catch. Il aime les jeux vidéo, le foot, les soirs de grands matchs. Il vit dans une grande tour près de Paris avec ses parents. Un jeune plein de vie et souriant, sans problème apparent. Mais un jour de novembre, il a fini par craquer. À force d'être agité, frappé, menacé, il s'est tiré une balle dans la tête et laisse à punir ses agresseurs. Car personne n'a su et ne saura qu'il était devenu un souffre-douleur. Le silence tue. Le silence tue, qu'en penses-tu? Dans des cimetières, il l'a vu faire, il a dû se taire. Il n'en a même pas parlé à son frère. Il se ferme, caché dans sa mémoire, ses souvenirs s'amoncellent. Il a peur de s'endormir, d'être emporté dans ses cauchemars, où la matraque de son collègue fracasse une mâchoire. Il revoit ses grosses mains fouillant dans les poches des cadavres. Il hurle en silence au milieu de mille et un tableau macabre. Le silence tue. Le silence tue, qu'en penses-tu? Le silence tue.